Patong, fight! 大壮快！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 Sawadee-kap and welcome, ladies and gentlemen, to Patong Combat Night number 16, live from the one and only Patong Boxing Stadium here in the heart of the beautiful Phuket, Thailand. Tonight, we have the pleasure of bringing to you some of Phuket's fiercest fighters ready to put on a show, claim anything for victory, and show you who is the best in the ring. So let me ask you, are you ready to be entertained? Are you ready to be entertained? So, ladies and gentlemen, let's present the fights of tonight. On the program, our first fight, boys Muay Thai. Kaukarat Gyatchamchong versus Ilijan Flores. Our second fight of the night, women's Muay Thai. Nancy Suratapum versus Isabel Zippert. And our third fight of the night, women's kickboxing, Hongfa Muay Thai versus Madeleine Nunan. Our fourth fight of the night, men's kickboxing, Toyota Eagle Muay Thai versus Kyatanan Jitpitak. And our fifth fight of the night, men's Muay Thai, Tepuanon Maximum Muay Thai versus Angus Najaren. And our sixth and main event of the night, Pechbangpat Sit Adnoy versus Aiden Michael Gorman. And our seventh fight of the night, men's Muay Thai, Nikutaj Kakpersky versus Papanyak Sitchangtai. So without further ado, ladies and gentlemen, let's introduce our first fight of the night. Boys Muay Thai, 5 times 2-minute rounds in the 73-pound category. Introducing our first fighter in the red corner, representing Thailand with a record of 17 wins, 8 losses, and 0 draws, fighting out of Gyatsamchong Muay Thai. Let's make some noise for Kaukarat Gyatsamchong! Patong, fight! Patong, fight!
his opponent in the blue corner, representing the US of A with the record of 18 wins, 4 losses, and 0 draws. Fighting out of Spida, Muay Thai. Let's make some noise for Elijan Flores! Patong fight. Patong fight. And introducing our referee for this bout, Mr. Preet Shah. Patong fight. สวัสดีครับขอต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่สนามมวยป่าตองนะครับกับวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนกับป่าตองคอมแบทครับคู่แรกนั้นเป็นการต่อสู้ในรูปแบบมวยไทยนะครับระหว่างก้าวกรัตกับเอริจานฟอเรสนักชกจากสหรัฐอเมริกาน้ำหนักนั้น 73 เท่ากันครับส่วนสูง 143 ต่อ 145 อายุ 13 ต่ออายุ 12 นะครับ 25 ไฟท์ครับชนะ 17 แพ้ 8 ในขณะที่เอริจานนั้น 22 ไฟท์นะครับชนะ 18 แพ้ 4 Alright, our first fight of the evening, Kaukarat Kiat Samchong against Elijah Flores. Kaukarat weighs in at 73 pounds and so does Elijah, both the same weight, around the same height, age 13 and 12. Similar record, 25 fights, 17 wins, 8 losses for Kaukarat. Elijah has 22 fights, 18 wins and 4 losses. Similar record, similar weight, similar height, similar age. Boys Muay Thai, 3-minute rounds, I believe. Yeah, let's get it going. Thailand against America, Saharat America against Pratet Thai. Here we go. Excited for this one. Our starter for the evening. นี่คือคู่มวยคู่เปิดหัวคู่แรกของรายการป่าตองคอมแบทนะครับเป็นยุวชนต้นกล้าเรานำมาเสนอให้กับแฟนๆรายการได้ติดตามชมผ่านทางช่องเพชรหนุ่มน้อยออฟฟิเชียลนะครับต้องบอกว่ายุวชนต้นกล้าปัจจุบันนี้นะครับมีนักมวยต่างชาติทั้งเยอะทีเดียวครับ This is our first fight of the evening. The Thai national with the Muay Thai style. That's the kicker, kick heavy style. Someone likes to kick. Muay means boxer or boxing, and Thai means kick. Elijah, not sure. Spreadsheet doesn't say what style he is. Let's see what he has to offer. He fights for Spider Muay Thai Gym. Whereas Kaukarat fights for Kiat Samchong Muay Thai Gym. กรรมการปรีชาจันเกตนะครับเป็นกรรมการขึ้นห้ามบนเวที Last preparation here before the fights. We just saw before by Kaukarat, small little white crew. So now they're taking off the Monko. That's to honor the coach, honor the ring, honor the whole event. Traditional Thai thing. I like it a lot. I think it gives the fight a little bit, like makes it seem like something bigger. I like it a lot. Yeah, the boys Muay Thai, both teenagers. They quite have some fights, both of them. Almost 50 fights combined. So I think this will be quite a technical matchup. Both seem very relaxed despite their age. I think this will be a good match. แหล่งของรายการนะครับเป็นยุวชนต้นกล้าก็ต้องรอให้ทางฝั่งของเอริจานั้นใส่ฟันยางก่อนครับตามกฎหมายมวยบอกว่าเป็นเครื่องป้องกันครับกรรมการปรีชาจันเกียรติต้องตรวจต้องเช็คครับ Not sure what's the issue. Here we go. Round 1 about to start. They shake hands right into it. I like how they bounce. Both stay calm. There's a rear kick from Elijah.
Oh, they're very relaxed starting out here. Usually you see kids, they go crazy, but these guys, they have some experience. They take it easy, try to figure each other out first and see what's happening. ซ้ายกับขวานะครับขวานั้นเป็นของก้าวกลัดซ้ายนั้นเป็นของเอลิจานแต่เอลิจานนั้นดูครับการได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับพยายามจะเปิดเกมเข้าหานะครับถึงหมัด 1-2 แล้วล็อกในก้าวกลัดตีด้วยเขาขวาวงในนี่ก้าวกลัดเริ่มเห็นได้ชัดแล้วครับ Oh, the guys jumping right into it. A little bit more power by Kalkara here with the kicks. I feel like Elijah's kicks aren't as heavy as Kalkarat's. There you go. Makes him fall down with one of those powerful kicks. He is a Muay Thai, a kick fighter, and he just gave him a taste of that. There's some forward pressure by Kalkarat by the Thai national. He seems to be a little bit bigger. He has a knee. โอ้จังหวะที่ของแกนี่ใช้ได้ดีทีเดียวครับสำหรับก้าวกลัดในวงในนี่มีลูกล็อกลูกเหนียวลูกเด้งครับอยู่ที่เอลิจานแล้วครับเอลิจานวางแข้งแล้วล็อกในก้าวกลัดล็อกได้ขวางหน้าแล้วโอ้โหดูว่าเสียบแต่ละดอกแต่ละทีเนื้อเลยครับเอลิจานพยายามจะไล่แขนYeah, Kalkarat is overpowering here, Elijah here a little bit. He is 1 year older. Now for the adults, that doesn't make a big difference, but when they're teenagers, when they're kids, that does make a difference. He has, you could think 1/12 more experience, a life experience than Elijah, and that does make a difference. End of round 1, both go back in their corner. Excuse me, the name is a little bit difficult. Kalkarat seems to be doing a little bit better here. He seems to be quite bigger, better shape, and bullies around Elijah a little bit. What Elijah needs to do is, in my opinion, use his footwork more, be more slick, evade more. He can't just stand with him because he is the smaller fighter. It appears to be the smaller fighter, and he's just getting bullied by Kalkarat. So let's see what happens in the second round. Kalkarat cool as a cucumber sitting there. So is Elijah though. Just doesn't seem to be too bothered by everything that's happening. Both getting advice from their corner. Elijah here with which I assume to be an American coach. It's very interesting seeing these international matchups. Now, normally both fighters are trained by Thais since they live in Thailand. But in this case, we got an American coach against a Thai coach. Let's see what happens. Getting wiped down by the referee. Ready to go for the second round. ยกที่2ครับของก้าวกลัดครับเอลิจานนักชกจากสหรัฐอเมริกามาแล้วครับแข้งขวาสายลงล่างแล้วถีบไว้ครับก้าวกลัดเจอแข้งขวาสวนพยายามจะสวนด้วยหมัดแล้วครับเอลิจานแล้ววงในเอาแล้วก็ขวางหน้าแล้วตีก้าวกลัดพยายามจะล็อกในดูคนละดอกคนละทีแล้วก็วงในสมศักดิ์ศรียุวชนต้นกล้าของสนามมวยป่าตองนะครับกับป่าตองคอมแบท Alright, right here in the second round, same as the round before. They're exchanging punches, exchanging kicks. A nice knee shield there by Elijah. That usually gets you to win the clinch game. Now they're exchanging knee for knee here. Kalkarat seems to be, again, the bigger opponent. Seems to bully him around here a little bit. Nice block there by Elijah. Good rear hand, really good rear hand. นะครับเริ่มที่จะงัดหมัดมาเป็นตัวช่วยตัวเสริมแล้วเอลิจานโดนเข้าไปนี่ก้าวกลัดต่อการซึมไม่เห็นเหมือนกันครับแต่วงในนี่แกขวางอยู่เลยครับโอ้โหโอกาสที่จะพลิกเกมของเอลิจานนั้นอยู่ที่หมัดเลยครับแต่วงนอกนี่แข้งของก้าวกลัดนั้นเนื้อเน้นๆเลยครับพยายามจะลงล่างแล้วก็สับลงไปที่เหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายของเอลิจานแล้วครับ
วงในคนละดอกคนละทีครับ Elijah again in the clinch, getting manhandled a little bit, or boy handle should I say. Guys are not men yet. Hey, there's a kick exchange right there. Kick right on the arms. Hey, good sweep there. In my opinion, Elijah, he had he landed some good punches before, and he should stay on the outside and work a little bit more with the punches. That's the end of round 2. Finished in a clinch just like the round before. Yeah, Kaukawat seems to be the more aggressive fighter here right now. He's bigger, he bullies him around a little bit. Every time they end up in the clinch, he seems to get the better of him. And what Elijah should do is stay on the outside, circle left and right, use his hands a little bit more. He's been successful with that. We just saw with that big rear hand. That was very beautiful. And not let Kaukawat use his strength so much. That would be, there's a beautiful left hand and followed by a kick. That was very good action here by Elijah. ดูครับจังหวะออกหมัดของเอริจานแต่นี่ครับแก้ด้วยลูกจับขาและตัดล่างของเป้ากันหลัดครับแลกกันสนุกจริงๆครับนี่เป็นยุทธชักต้นกล้าคู่เปิดหัวปาตองคอมแบทนะครับประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนครับ Patong, fight. Going into the third round. Patong, fight. Third round out of 5. Excuse me, earlier said it was 3 rounds. It's 5 rounds. 5 rounds, 2 minutes. They're starting to get in the clinch right away. The third round is usually more important. Exchanging knees here. Now they're going up a gear. Wow, nice. Very good knee. Again, Kaukawat pulling him a little bit in the clinch. Oh, there's a big right hand. พยายามจะเล่นเกมแล้วครับเก้ากลัดมีหมัดเสริมด้วยแข้งแล้ววงในขวางหน้าตีครับเนื้อเน้นเลยครับดอกเมื่อกี้นี่เล่นงานเอาทางฝั่งของเอริจานนั้นถอดหัวทีเดียวนี่ครับตบด้วยลูกซ้ายนะครับแล้วล็อกในขวางหน้ายิงต่อยนี่ความแข็งแรงแข็งแกร่งของเก้ากลัดนั้นเด่นชัดแล้วครับ And they're exchanging again. Every time they exchange, they end up in the clinch, and like you just saw, Kaukawat ends up taking him down or bullying him, putting him in the ropes. Elijah really being on the bad end of the beating here. Hey, back into the lock. There's one for Kaukawat. Yeah, he should stay on the outside, maybe to take a step back here and there, like he just did there, and back into the clinch. There's a big knee. But Kaukawat again gets the better of him. Oh, there's a good takedown by Elijah. He ends up on top. It shows dominance. That's what the judges like. Back into the clinch. ดูกระวงในของเก้ากลัดแต่ขวางแล้วเสียบด้วยซ้ายตีด้วยซ้ายครับเล่นงานเอาเอริจานั้นไปไม่เต็มทีเดียวครับเอริจาพยายามจะงัดหมัดโดยช่วยกับหมัดขวาแต่โอ้โหเจอแข้งซ้ายของเก้ากลัดเข้าไปเก้ากลัดเล่นเครื่องกดลูกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งแล้วทิ้งด้วยหมัด 1-2 ล็อกในขวางหน้าขวางแล้วเสียบครับพยายามจะตั้งกำแพงคานะครับเอริจาแต่ก็ไม่อยู่ครับหมดยกครับ Now Elijah getting outboxed as well. Now Kaukawat's boxing at the end of the third round, as we just saw. Had some success with that. Elijah seems to be a little distraught here. I'm not sure what the issue is, but I think it might just be the age. There's a good leaping left hook here by Kaukawat. That certainly stunned Elijah. And yeah, they're always exchanging, end up in the clinch. And like I said before, Kaukawat gets the better of him most of the time in the clinch. Elijah here on the back foot, a little bit uncontrolled. Yeah, he hits him with a good right overhand that kind of grazed his head. Fell back, lost balance there in the ropes. Yeah, Elijah's still cool as a cucumber. This guy has 25 fights.
12 years old, quite amazing. So is his opponent, of course. 13 years of age, also around 25 fights. Both these guys certainly act like professionals already, despite their young age. And the fourth round is coming up. Traditionally, the most important round. Let's see what's going to happen. Still same. I feel like Elijah would do better if he circles left and right and utilizes boxing more, and dart in and out box, because he doesn't seem to have a lot of success in the clinch here with Kawarat. He seems to be more comfortable and stronger in the clinch. เราเดินทางมาสู่ยกที่4นะครับของก้าวกลักกับเอริจานคู่นี้ต่อยกัน5ยกนะครับยุวชนต้นกล้าไทยกับสหรัฐอเมริกาโอ้โหต่อยในเชิงมวยไทยนี่ก็กินก้าวกลักยากครับดูก้าวกลักแม่แกล็อกเหนียวล็อกแน่นครับล็อกแล้วหุ่มแล้วมีเหวี่ยงนะครับในขณะที่เอริจานนั้นพยายามจะสู้เต็มที่นะครับเอาละครับเอริจานตีด้วยเข่าขวาเจอเข่าซ้ายสวนโอ้พอแกกล้าเถียงเลยได้เฮได้ลุ้นได้เสียวเหมือนกันครับ Both these guys going at it in the clinch, knee for knee, lock for lock, and they're not getting tired. There's a big overhand by Elijah. Big low kick blocked, back with a caught kick, and then back to a teep, left hook, and back into the clinch. This is a beautiful fight, everybody. Really like the fight into the clinch. Kaukawat, the stronger guy, puts him in the clinch. Referee separates him, back at it. Hey, there's a good leaping right hand, and right on the chin. Good kicks here by Kaukawat. ทางฝั่งของเอริจานพยายามจะเร่งเกมขึ้นมานะครับโดยเฉพาะหมัดนะครับทำได้ดีด้วยเสริมด้วยแข้งแล้วล็อกในแล้วพยายามจะโต้เข่าแต่ก้าวกลัดก้าวกลัดแข้งขาอ่อนหรือเปล่าครับBoth of them almost falling out the ring here. They're going at it. Oh, there's a good jab, stiff jab by Elijah. Oh, nice throw. That was almost judo right there. That was beautiful. Back into the clinch. Elijah kicking up a gear here. Let's see if he can turn his fight around. He ate a big kick, big left hand right there into the block. I'm not sure who won this exchange. End of round 4. Traditionally the most important round here for Muay Thai. Kaukawat seems confident. Elijah still with the iron look on his face. Both these guys weigh 73 pounds. That's 36 kilos. That's amazing how they move, how they're already agile like that at that age. Amazing. Boom, there's a big right hand right on the temple. That certainly wasn't a good feeling. Another right hand on the chin. Like I said, Elijah here, good actions with his boxing. As he leaps in, there's another beautiful left jab, leaping in jab. And there's a good throw right over the lead leg. Wasn't a judo throw, but still in the rules of Muay Thai, it was alright. In Muay Thai, you cannot do judo throws, you cannot wrestle, but you can trip and you can catch strikes and kick out the leg under your opponent. So that's alright. Although we have normally we have Muay Thai, MMA fights on here as well, but usually those throws, judo, wrestling, you can only do that in MMA. In Muay Thai, it's prohibited. It's not allowed. Last round coming up. Elijah getting a couple last tips by his coaches. Fifth and final round coming up. Last 2 minutes of the fight. Both these young warriors going at it. I like it. I dig the fight. I think it's a good opening fight. สุดท้ายของมวยคู่เปิดหัวปาตองคอมแบทประจำวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนครับเอาละครับไม่ปล่อยวินาทีทองผ่านแล้วครับก้าวกลัดล็อกนายตียกที่ 4 นั้นทางฝั่งของเอริจานั้นทำได้ดีนะครับแต่ทางฝั่งของก้าวกลัดก็โต้กันเถียงตลอดครับนี่ครับพยายามจะถีบแล้วมีหมัดเสริมแต่ทางฝั่งของก้าวกลัดล็อกนายก็ตีเอริจาก็โต้ด้วยเข่าครับล็อกนายมาตีด้วยขวาโอ้แลกกันมันทีเดียวครับ
both these guys are not slowing down in the fifth round. Traditionally, a lot of guys slow down. Not these two guys. They're going harder than before. I would argue that they go even harder than the rounds before. They're certainly good condition. They're well conditioned. That's a good right hand that snapped his head back. Elijah here having great success with his hand. There you go. โอ้โหจังหวะต่อยหมัดของเอลิจานนี่แกทำได้ดีก็ว่าแล้ววงในพยายามจะโต้ด้วยเข่าครับแลกกันสนุกครับเพิ่งเดือนตัดสินนะครับยังมีเวลาเราเวลาล็อกในเน็บไปเรื่อยกับเอลิจานพยายามจะโต้พยายามจะเถียงนะครับต่อคนละที Yeah, Elijah here having good success with his hands. However, the clinch counts more Muay Thai. There he goes, swings and misses. He hits him again back into the clinch where unfortunately unfortunately for Elijah, Kawarat gets the better of him. It's the last 30 seconds here of the round. These guys are not slowing down. They want to win. Both these guys want to win hard. Good kick exchange right there. Teep, big right hand, he got his back, puts him up against the ropes. ดูเดือดเลยครับขยับมาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งขวาเจอแข้งซ้ายสวนมาแล้วครับแข้งซ้ายของก้าวกลัดแล้วล็อกในพยายามจะเน้นที่เข่าขวาแล้วครับอาจารย์ถึง1 หมัด 1-2 หมดยกครับโอ้โหแลกกันสนุกครับสมศักดิ์ศรีครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาEnd of the fifth round here, fifth and final round. These guys did not slow down for the last round. Big applause here by the crowd. A great fight. I really liked it. Show respect by the two warriors. Yeah, we see some good exchanges. I think Elijah he definitely had more success with the hands as we just see in this clip. But Kawarat overall big overhand had more success throughout the fight. I think he was dominating a little bit more in my opinion. Let's see what the judges have to say here after 5 rounds, 5 2-minute rounds for the boys Muay Thai. All happy with the fight. Taking a little extra tip. Promoter here, Crew Pad, giving a good bonus to both fighters for their amazing performance. Wow, ladies and gentlemen, what a crazy fight between these two warriors. Let's get a last round of applause for them. After 5 rounds of brutal war, however, there has not been a KO, which means we are brought to a decision, and there can only be one winner. Who will it be, red or blue? Red or blue? So without further ado, let's proceed with the judges' decisions. Your first referee has scored this bout 49-48. Your second referee 49-48, and your third referee 49-48 for your winner by unanimous decision. Red corner. Win for Kawarat. Somchong from Thailand. As I said, a lot of foreigners. Just now they yell blue corner. Because, แล้วก็เป็นก้าวกันลับเกียรติ3 ช่องแล้วเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะคะแนนเอริกานักชกจากสหรัฐอเมริกาลงมาเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับศึกมวยไทยนานาชาติซอฟต์พาวเวอร์การท่องเที่ยวภูเก็ตปาตองไฟไนท์พฤหัสบดี24 เมษายนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงแอฟริกันพันเดือดอาวาดคาซิมบาคาลุยูกันดาพบอามานัทอากิบาเยฟจอมแกร่งคีร์กิสถานคู่เดือดซุปเปอร์ติ๊กซุปเปอร์เกิร์ลจรุนศักดิ์มวยไทยใส่กับลีออนชาญจอมฝีมือเยอรมันสเตฟานโนอามานโดกระทิงดุพบทอมมี่คอมเบเร่น้ำหอมจอมระห่ำสร้างสรรค์ความระทึกใจโดยทีมงานเพชรหนุ่มน้อยทรบ5ถ่ายทอดสดจากเวทีป่าตองพฤหัสบดีนี้ 3 ทุ่มตรงเป็นต้นไป